See, guy, if you hear wetin dem talk about you, dem say you. Okay, okay. Don date till reach. Each time I think of am, my prick dey raise. I dey get strong erection. Me and the girl, we don do dirty, different kind of this. She tell me say, "Prince, the fuck wey you don fuck me, eh? My husband for 9 years wey we dey date, she never fuck me like that." Me and Jay, we fit dey house, eh? We fuck from morning till evening. She no dey tire. Yeah, if we tire, we will rest, we'll continue. Nah. Plus they fear me, oh. Hello guys, welcome to my YouTube channel again. My name is Augusta Good. Thank you guys for stopping by to watch my video. If this is your first time of stopping by to watch my video, thank you for watching. If you've been coming to watch my video, as in this is not your first time, you know how this street dey be. Thank you wey you take stop once more. Thank you wey you take believe in me, oh, and my stories. I promise to dey give una as e dey. All my returning subscribers, the ones wey be say na here before they hear their first gist. Abeg, make una no vex say I bring this gist come really, really late, like plenty hours after the gist hit the internet. E matter na. This matter wey I wan talk so. The matter is tough, oh. Una remember say, those my returning subscribers, una remember say we dey do one series before, Tonto Dikeh series. We don do am reach one stage. We come think say the episode don end for September. We no know say October came in the guise of September. Like I say, September na 90 days, but as e no fit do in complete 90 days, na e come cut am, e come follow October come, come dey claim September, e come dey claim October. In September, we saw the gbas gbos, big, big gbas between Tonto Dikeh, Kpokpogri, wetin they call them? Two Face Idibia, Ipero and Idibia. We saw who again, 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 P Square, many of them. In fact, we tired to give gist. Me say me like this, I tired to tell story. Now this October, I come to say as Christmas don dey come so, say the thing go reduce. Agree? Agree reduce. Okay, now I need to give una the foundation of the story because una need to know the story from the beginning because no be everybody na understand this story and no be everybody na watch the series of before. Gang, gang, this is this series. So, my people, Tonto Dikeh and a man or a former man, Kpokpogri, they started dating in June, and the relationship come hit the rock. Whether na Aso Rock, abi na Zuma Rock, abi na Olumo Rock, I don't know, but it come hit the rock in August. The matter come dey the internet. We saw where Tonto Dikeh was broken. We saw different things. It started by one voice message. This voice message, e be like say na very long voice message. However, the person wey release this voice message na Gist Lover. E come release half, because from this remaining half wey I dey see so, now I tell you say this voice message, e long from the beginning, but she decide to release half to save Jane marriage, Jane Mena, you so be Jane Mena, I dey come talk am, from problem. Now they release half. When Tonto Dikeh come see the voice message, she come cut off her relationship with Kpokpogri. Kpokpogri come dey social media, dey jump like mumu dey from one place to another, dey jump like mumu dey, dey make noise, dey tear mouth, dey tear mouth. Now Tonto Dikeh come release one press brief, and anyhow, now I wan call am sha. She sha come release one write-up for her Instagram. She come talk say, after listening to the voice note between Kpokpogri and Miss Merit, Merit na Kpokpogri person too, but e no Tonto Dikeh. Say she decided to end the relationship with a man she genuinely love. You know, Kpokpogri come still come out dey talk, blah, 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 blah. Man dey talk like that man. Ah, Jesus. That man dey talk like small pikin, true to God. You know, she come release that message, everything come dey like that, quietly. She sef come decide to even wan go cut at a stage because she hear say Kpokpogri wan release some of her estate for her side, you know, things wey be say Kpokpogri plant. She claims say Kpokpogri plant, or she said Kpokpogri plant some cameras for her house wey take copy all those things wey e wan release for internet. People come dey against Tonto Dikeh, say why Tonto Dikeh dey always dey for inside controversial relationship. Say na she be the bad person, na she be this, na she be that. But me, when I follow the matter, I get one full playlist for my channel. Na what do you call her? Tonto Dikeh videos na dey drop for that playlist. Me, right from day one, for some reason, I don't know, I have this kind of soft spot for Tonto Dikeh. You know, and like I say in my videos, I never really send any celebrity like that. No send celebrity. You celeb, you celeb for yourself. You no do anything for me, no send me. You know, I no send you. But somehow, right from day one, before now, I no send Tonto Dikeh o. I no send her for anything. See, I just feel say her life too dey controversial. She too talk, she too make noise. But it came to a stage just before she dated Kpokpogri. I saw this kind of a lady who is trying to change, a lady who is doing a lot to change. And you know, change is one thing they say is constant. And everybody get past, everybody get story. Nobody wey no get story. Like I used to say, every dog dey chop shit. Na the one wey use the hand take rub mouth, na people dey quick dey point out say this dog, e dey chop shit. All dogs eat shit. Naija dogs sha, no be obodo oyibo dog. So I come dey get that kind of likeness for Tonto. You know, so from when that story begin dey hit internet one by one, I've always been seeing it from one angle, seeing it from a different angle from what people were saying. You know, all of us get how we take dey look am. If you tell seven blind men, make dem go use hand touch elephant, make dem describe the elephant. Na the part of the elephant wey you touch, na you go describe. If you touch im leg, you go describe im leg. You go describe the elephant with im leg. If you touch im tusk, you go describe am with that. If na im ear you touch, you go describe am with im ear. So me, I saw her from a different light. So I was describing her from that angle I was seeing her from. So after those issue, Tonto again come release another this thing, say Jane Mena, make Jane Mena watch her back because Oga Kpokpogri get Jane S tape. The noise come plenty. Why Jane go? Why, wetin they call her? Why they go drag? Why Tonto go drag Jane enter the matter? Why Tonto go drag Jane enter the matter? Me come look the thing, look the thing. I come talk say I no blame Tonto when he drag Jane enter the matter. Tonto no be fool, no be small pikin. That girl, e don waka, e don see things. In fact, they don drag that girl for social media today. I know say that girl, his skin don thick by force. I come look the thing from the angle of Tonto decided to tag only Jane. Make I no dey rush, you know. I go take this thing step by step because I know say many of una wey dey watch this video, una don see the leaked Duduke tape wey I dey talk about. Una go don hear the voice notes between Kpokpogri and Merit when they talk about Jane. So I go still play the tape, but I dey come, I dey give una stage by stage, we'll get there. So me come say for Tonto to use her full chest take tag Jane, she get evidences. Omote na evidences. See. She get evidences. Na make am use her full chest take tag Jane. According to that post wey she for tag Jane, she say both, they say Jane and other married women, even celebrity. Say Jane own na both old and very recent. The subject matter na that very recent. So me come look the matter, come say old and very recent. Old meaning before Tonto started dating Kpokpogri. Very recent meaning even when Tonto don dey date Kpokpogri. Even when Tonto don advertise Kpokpogri for her page, say na her man be this. Even when she don carry am for head like hot gala wey dey sell. Even when we don dey feel say Kpokpogri don go do small thing for Tonto head. Say Jane dey go dey lick this cucumber for backyard. I come reason another thing again. I come say, for that voice message, Merit talk say, when, no, Kpokpogri, the voice message when Kpokpogri get with Merit, the one wey dem release the first time. Kpokpogri talk say when he go for the shop opening, that he wore the same cloth. Merit na dey tell am say, "You come wear the same color of cloth with her." Kpokpogri come say, "Yes," so say na make me even quick comot for there before bloggers go come begin talk. So when this message, when the voice message come out, when Tonto Dikeh talk say Kpokpogri and Jane get wetin dem dey do, Kpokpogri come write out say na only two times, abi two occasions. Say one na when he go for Jane Mena shop opening. I come marry the two together. The puzzle come dey join for me, come dey join, come dey join. I come dey look the thing. I come say, for Tonto to tag Jane, it is not because she wants to destroy her marriage. I see am as say na something wey be say she dey vex. She dey vex. One anger be say you are a married woman, why you not keep to your man? Second anger be say, why my man and under my nose you were doing it? Kpokpogri say he do one sharp sharp for downstairs wey Tonto dey upstairs. We no know the girl wey he do that one sharp sharp with. Whether na Jane or not, we no know. So if na Jane, maybe allege. If na Jane, meaning you know say I dey house, I dey upstairs. You chop my cucumber for downstairs, sharp sharp. I don't know whether they get am. See, make we no play holier than thou here o. Don't say, Tonto for no talk am. You. In fact, if you dey social media, you dey Instagram, you dey YouTube, then you are above 18, so you are old enough to have a boyfriend or partner, husband, or anything. If another small girl come under your nose, come dey chop your cucumber, come dey lick your ice cream under your nose, you go dey happy? You know say when e happen for another man roof, we dey laugh, but when e happen for our roof, we go understand. If e never happen here, you no dey know wetin dey happen. Before, so me come talk say Tonto tag Jane because she felt Jane was part of those who brought down her relationship, and because she liked this man so much, that was why she did that. Na her choice. I am not saying her choice was right or wrong. Na her choice. Anything wey una Ramona think, e no concern me. Na her choice. She decided to do it. After that was done, which was in September o, we don even forget the case. We don move on with October. Na Jane come blast Tonto with one 500, is it billion, million naira? 500 million naira lawsuit. Say Jane, Tonto wan spoil her marriage, defamation of character, sha. Last last na the matter. E come write am. The idiotic lawyer put case for court, carry the case, publish. I dey always dey ask that question, say how una court paper take dey land for social media? Una know Nigeria court don dey porous like that, say court paper na for social media dem dey first dey see am. You drag, you dey write person petition, you dey send person petition, you dey carry the same petition, dey come social media, dey come paste am for social media. Jane come dey do video with her husband, pepper dem o, Bolanle pepper dem o. I see dey with my husband, Oruka see dey my finger. Come dey show herself. I just look her, no do that video. I just look her say, this girl no pick her battle well. Who dey advise this girl? No advise her well. There are some battles you don't even start fighting because from the beginning you already know you're a loser. The person wey advise Jane Mena make e go carry lawyer, pay that lawyer wey no know how to write, wey no know how to construct im phrase dem very well. The person wey carry that lawyer, wey advise Jane Mena make go carry lawyer, go dey write, go dey wake sleeping dog, that person na Jane Mena worst enemy. For inside the matter, I dey see Kpokpogri handwriting for the matter. Say this one na Kpokpogri na im go force this girl go do this thing. 500 million naira. How? Where e come from? Outside the money sef. When Jane, because as I drag the matter reach that time, Kpokpogri say na only two times, we come see video. I see, I write, I do am for one of my video. When Jane dey for Kpokpogri house, when 2Baba, no, sorry, no be 2Baba, Rugged Baba, P Square, come Kpokpogri house. You know, Jane was there. Now I come say, ah, this video na recent video. Kpokpogri claim say he never see this girl for a long time. How this video come take hit internet? Na quiet. When Jane know say she dey lick this lollipop, why she gree make dem coerce her go meet law, go dey do law? Tonto Dike wants to respond. She say, make Jane Mena meet am for court. If she like, make she twerk come court. Me come dey wait say, ah, mo see as e go go, but me know say no be right move because I was waiting for Gist Lover. I know say no be right move. E be like say as they blast that court paper finish, now they go report Gist Lover page for Instagram. Now they bring down almost all Gist Lover page. As she come out, or he, we don't know who Gist Lover be, whether na man abi na woman, we don't know. Na money heist, abi na money heist. Na juju calabar. As the person come out again, now e vex say, yeah! Now e vex come out, now e release the half part, the part two of the tape. Gosh. As the thing land, go! Now e sound. Yo, when I hear the voice note. Don date pay reach. Each time I think of am, my prick dey raise. I dey get strong erection. Me and the girl, we don do dirty sex, different kind of sex. When we say, she tell me say, Prince, the fuck wey you don fuck me, eh? My husband for 9 years wey we dey date, she never fuck me like that. You know. Me and Jay, we fit dey house, eh? We fuck from morning till evening. She no dey tire. Yeah, if we tire, we will rest, we'll continue. Nah. Plus they fear me. Oh. Now she married the guy now, no be the guy marry her. She dey. As we don Make I start by saying, Tonto Dike, you need to go and do a thanksgiving. You owe God thanksgiving. You owe God something. For you to be able to escape this man early. Say, the trap wey they dig for you. Now I wan talk this matter because the case don go far. The trap wey they dig for you, say you no jump enter inside. For you to fit escape this thing, you need to go thank God. And you need to go tell Gist Lover, thank you, wey take release that tape wey you listen to, wey make you opt out of that relationship. Because when that tape come out initially, somebody reached out to me when I did. Una go dey surprise. Why I dey back Tonto? Why I dey back Tonto? Na because I get background ear. Somebody reached out to me. The person give me the full, the person fit watch this video now. He give me the full lowdown of wetin Kpokpogri and the brother dey plan for Tonto. Now I tell the person say e no go work. If they like, make they carry Tonto NUDE put for outside. E no go still work because God go fight for her. That was why I was seriously on that Tonto matter. If he come, I go block am here. If he come, I go block. I dey always dey see reason to support Tonto because I have not seen a man, or rather, it is so very myopic of a man to go into a relationship with the intention of bringing down a young woman, somebody who loved you that deep. Kpokpogri enter this relationship with the intention to bring down Tonto. I don't know who dey pay am. I'm still struggling to know who dey pay Kpokpogri. The person got in touch with Kpokpogri's brother who lives abroad. Now that person, I tell this person, wey talk to me, wey tell me. I dey get some people wey dey talk to me for back back. Oh, when I go do some video, some people come tell me, so what's that story wey you talk? You don't know the full gist. Oh, see the gist here. That person wey you talk say do bad, no be him do bad, oh, see who do bad here. But because of sometimes identity level, I no go want talk. I go make the story don dey internet. I'll call talk the way I fit talk. But that's because of that background of the story wey I don get. E go make me know how to add my own puzzle, how to see how the thing dey join, how to look the thing well. You dey understand? This guy say Kpokpogri is ready to bring down Tonto. Now I come say no. E no go fit. Because the thing wey you plan to take bring her down, na im go sell her out more. People go wan know who this person be. Mo will leave that part. I don't want to talk. I don't want to dwell there because dem no take am send me message like that. So I no go to review for that part. So now let's go to Jane Mena. Jane Mena na Isoko lady. I don't know whether the gods don go sleep because I be no be every part of Isoko. Because now they say they make me, they say they try to struggle with this matter. Because Isoko married women be like Ishan married women and Urhobo too. If woman go dey do pop, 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 grief for outside, e dey red for the woman for inside. Okay, make I leave that matter because be like say the gods dem know celebrity or be the gods know people wey get money. Maybe the gods no dey attend to those people. Maybe na only the poor people wey dey village na the gods dey attend to. Make I leave that part. Now let's go to the part where Jane Mena know say her hand no clean, her hand no clean. Why did she make that mistake? You no see wetin Gistlover use Bobrisky eye do when Bobrisky decide to go dey drag Tonto for this matter. You no see wetin Gistlover use Bobrisky eye do. Bobrisky of all people mellow, he apologized openly. Even if he delete the video last last, but we get am. He apologized openly to Tonto because dirty secrets started coming out. When I see that Jemena law, whatever, ah, I say this girl don make mistake because they go dig at your bottom. Before you go dey say you wan go behave like that, you go make sure say your white shirt never carry oil. Because if your white shirt don carry oil, if your white cloth don stain oil, you no come outside like that. Because they'll go bottom, go dig out those things. People gree say na more than 30 times. He go to the stage, he be say, he say once he dey think of Jane, say banana go just shoot up. Person wife, people gree, you are cursed. Person wife, you dey think of am, your banana go shoot up. More than 30 times. So, Jane, which one come remain for your husband? Which one you come keep for your husband? People gree say na Jane dey marry the man. So no be the man dey, ah, he enter. This one enter. He say na Jane dey marry the man. It's obvious. Obviously. It's very obvious. You know why I say it's obvious? You know, when you get some stories, you go back to the person's page to check out stuff. I went back to Jane Mena's page and I checked it out. I said, this girl, she too dey erotic for social media. If you dey do all this for your husband inside house, it's okay. You can be a slut to your husband at home. It's okay. But for you to come dey do that kind thing for social media, people say na im job. Your husband dey complain. Mind your business. Your business, man, I mean, mind it, na. I am minding my business, oh. My business, I dey mind for here, so. Mind your business. They say, na because of say Tonto drag Jane, na make am lose pregnancy, make am get miscarriage. Efia. Ota na efia, na lie. Woman wey wan get belle no dey shake body the way Jane take dey shake body for social media. If you know say you wan get belle or you wan keep belle, waka feel your nyash over tafeti. Even if no be tafe, even if na for inside house, you cannot shake your body like that and you expect pikin to stay in that body. You will shake the baby out of your body. You were not ready to even keep a child before. Me, they will ask myself whether the girl even ready to settle down, because that one no be settle down. Even serious boyfriend no go even gree. But they say na liberation, liberty. Your husband get sense. As in, the husband na the type wey be say dey gree, make e dey free im wife. E dey give im wife liberation. You know, liberal marriage. Is it liberal marriage? There are some things that are not allowed, man. We no be oyibo. No matter how we try to be oyibo, we can never be oyibo because we don't even know where to draw the line. Some of these oyibo people, they go into marriage, they call an open relationship. You fit do your own, I fit do my own. There are no customs, no traditions, no ties that bind. They are called different from us. We, our own dey our blood, e dey our DNA. If you be Benin girl, you be Benin girl. Anywhere you find yourself, you like, you find yourself for obodo oyibo, you be Benin girl. And those things wey tie Benin people, maybe, may I say, maybe family ties, e dey there. E dey there. Because you have a lineage. So if you are an African, you are an African. If you are a Nigerian, you are a Nigerian. Those customs and traditions, they are still there. I am not saying worship customs and tradition or such, or those kind of things. Say, come dey bow down to all those images. No be that one I dey talk o. Wetin I dey talk be say we still get culture. People like us wey dey bring up children for the abroad so, we dey still dey imbibe those culture into the children because we don see the two. We don look the two. We don look and say, "Mba no." So e still better pass. E still better pass. How can a married woman carry nyash put for social media like that? No be just normal dance o. This dance na dance wey be say, I dey even dey ask myself, say, who dey record this thing? Because most times, the up dey bare. Na only the bottom, they go use one small osonwukmon. You know, Ishan people dey call am osonwukmon, small rag. Take tie the bottom. The front is bare. E go face something. So na the back we dey see, but the back is bare. So I dey ask myself, say, who dey record all these videos for this babe? Somebody say they want destroy Jane marriage. Hey, in marriage yet, I can't even see any marriage there. There is no sanctity in that marriage. Me marriage yet, I no see any marriage there. From the beginning, me marriage, I was happy when she got married. I'm like, oh, I think say dem say girls wey be like this, they no dey marry, but it's okay. Liberation, liberty, feminism. I no talk too much, my people, because this story, hey, na series 2, episode 1, na we start today. I go update you now. Once I see I relax, talk this video. I relax because I know say I don see the video, I don see, I don hear the voice message for different places. But I even calm down first before I even on my camera, because when I see the thing, I boil for Kpokpogri wey dey talk anyhow. Man wey dey kiss and tell, no be man. God forbid, but God, abeg, don't let me near man wey dey kiss and tell. Man wey dey kiss and tell na bouncing baby boy, no be man. I have to calm down before I on camera do this video. And I know say time don go. Abeg, I wan hear una comments. Wetin una feel? Wetin una think? Was Tonto right or wrong to tag Jane Mena? What do you think about the one that they call Kpokpogri? And what do you think about Jane Mena? Because the three of them here, who I go talk say e good among them? I get my reservation. We go talk again for the next video because I know say I go update una sooner or later. Make una enjoy una self. Make una have a lovely night rest. Na night o. Na bed I dey, but I never sleep. I just relax. Akam Roma, make una enjoy. Give me thumbs up. Share this video if you want to. And don't forget to subscribe if you haven't. Have a lovely day, guys.